Хабӕрттӕ уӕвгӕ бирӕ ӕмӕ сӕ радыгай райдайӕм дзурын. Уӕдӕ афтӕ. Абон Дзӕуджыхъӕуы Рахизфарсы префектурӕ райдыдта ӕнӕзакъонӕй цы уӕйгӕнӕн дуканитӕ алы рӕтты сӕвӕрдтой, уыдон горӕты уынгтӕй айсыны куыст. Уыцы ахсджиаг фарстайыл рагӕй архайдтой. Цы хыгъд сарӕзтой, уымӕ гӕсгӕ нӕ горӕты Рахизфарсы районы ахӕм объекттӕ ис сӕдӕмӕ ввахс. Префектурӕйы куыстӕн ӕвдисӕн уыдис не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Хуасдзауты Алинӕ цы федта, кӕй дуканийы бындур нызмӕлыд ӕмӕ цы гӕнгӕ у дарддӕр, уый тыххӕй. Префектурӕйы кусджытӕ сӕ хӕстӕм абон бавнӕлдтой Куйбышевы номыл уынджы чысыл дуканийӕ. Ӕнӕзакъон ӕвӕрд чи у, уыдоны хыгъдмӕ хауы. Пъланмӕ гӕсгӕ йӕ айстой сӕрмагонд техникӕйы руаджы. Уый фӕстӕ та йӕ аластой ӕмбӕлгӕ ранмӕ. Цӕмӕй сӕ дуканиты хицӕуттӕ фӕстӕмӕ райсой, уый тыххӕй сӕ хъӕудзӕн ивар бафидын ӕмӕ сӕ гӕххӕттытӕ закъонмӕ гӕсгӕ саразын. Науӕд сын дуканитӕ фӕстӕмӕ сӕвӕрыны бар ничи ратдзӕн. Ачи бон кӕчи куститӕ кӕнӕн, уонӕмӕ нӕхе бацӕттӕ кодтам мах рагӕй. Мӕнӕ ке киосктӕ нцӕ, уонӕмӕ мах рарвистан гӕгъӕдитӕ. Гӕгъӕдитӕ сӕбӕл банихастан ечи ачи бунӕттӕбӕл, цӕмӕй гӕгъӕдитӕ кӕмӕн раст арӕзт ӕнцӕ, уони цӕмӕй бацӕттӕ кӕнонцӕ, кӕд ести афонадӕбӕл не скодтонцӕ, цӕмӕй горӕти хецауадӕ горӕтмӕ цӕуонцӕ администрацимӕ, ма ӕркӕсонцӕ сӕ сӕ бунӕттӕмӕ, сӕ гӕгъӕдити гъуддагмӕ, кӕмӕн чи нӕ раст конд ӕй, уой цӕмӕй скӕнонцӕ. Ӕнӕзакъонӕй цы уӕйгӕнӕн объекттӕ ӕвӕрд сты, уыдон сбӕрӕг ӕмӕ аиуварс кӕныныл префектурӕйы архайын райдыдтой фарон аз. Фӕткмӕ гӕсгӕ хъуамӕ уыцы уӕйгӕнӕн объектты хицӕуттӕ горӕты администрацимӕ бадӕттой курдиат. Сӕрмагонд къамис сӕм алкӕмӕдӕр лӕмбынӕгӕй ӕркӕсы. Уый фӕстӕ та бафыссынц бадзырд ӕмӕ бацӕттӕ кӕнынц ӕппӕт хъӕугӕ гӕххӕттытӕ. Уӕйгӕнӕн объекты хицӕутты фылдӕр хай та уыцы фӕткмӕ кӕсынц куыдфӕндыйы цӕстӕй. Ома, кӕй хъыгдарын, зӕгъгӕ. Абоны онг сӕ алкӕмӕндӕр фехъусын кодтой, сӕ дуканитӕ ӕнӕзакъонӕй кӕй кусынц, уый. Радтой сын фадат сӕхи тыхтӕй сӕ объекттӕ айсынӕн. Йӕхи фӕндонӕй йӕ чи бакӕна, уыдоны ивар нӕ кӕндзысты. Фӕлӕ, хъыгагӕн, ахӕм адӕм бирӕ не сты. Ӕма ка не рцудӕй, етӕ нцӕ ачи бон уонӕбӕл уже бацӕттӕ кодта мах правобережный префектура горӕти рахесфарсӕй горӕти хайкай эчи администраци мах ӕма мах бацӕттӕ кодтан ӕндӕр гъӕуи гӕгъӕдитӕ ачи бони ачи бони гъуддӕгутӕ райдайунмӕ. Ма мӕнӕ чидӕриддӕр ес ачи техника, адӕм, етӕ нур косун райдӕдтонцӕ, цӕмӕй сӕ рандӕ кӕнӕн ачи киосктӕ. Ӕма цалинмӕ фӕуонцӕ, уонӕбӕл архайд цӕудзӕнӕй, цалинмӕ ӕгас рандӕ кӕнӕн уалинмӕ. Префектурӕйы минӕвӕрттӕ куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй ацы аз ахӕм объекты нымӕц зынгӕ фӕфылдӕр. Нӕ горӕты аивдзинадыл дӕр хуыздӕрырдӕм нӕ ахадынц. Уымӕ гӕсгӕ префектурӕйы сӕ сӕйраг хӕсыл нымайынц уыцы ӕнӕзакъон объекттӕ се ппӕт дӕр аиуварс кӕнын. Фидӕны дӕр фарстамӕ сӕ цӕст ӕппынӕдзух дардзысты. Хуасдзауты Алинӕ, Александр Левченко, ахӕм хабӕрттӕ.